Hola, amadísima infame sol. Después de todo este tiempo en que te fui fiel, ahora me deshago de ti. Esto ha llegado a su fin. Ya no quiero que me busques. Ya me harté de que me hagas como se te dé la gana. Toda la culpa es suya. Las peleas, los gritos, los celos, mis estúpidos celos que tú a propósito causabas al saludar a tus amigos, al salir a fiestas en las cuales decías no sería yo bien recibida. ¿Qué más da? Ya me harto de eso. De esto y de mil cosas más. Te amo demasiado, mi sol, pero el amor no lo es todo. Para que una relación exista, no solo debe de existir amor. Aunque es lo principal, deben de existir otras cosas que, por desgracia, en la nuestra nunca existió. Pero ya está todo hecho. Y dudo que quiera intentarlo otra vez. Pues ya tomó su decisión. Si cree que voy a sufrir por su partida, tiene razón. Estoy sufriendo. Adiós, mi dulce sol. Desgarrándome, quemándome, asfixiándome por ya no tenerte. Voy a sacarte de mi vida. Voy a desterrarte de mi cuerpo. Sí, lo haré. Lo haré con cada lágrima, con cada risa, con cada suspiro, iré sacándote poco a poco de mi ser, de mi vida, de mi alma, de mi corazón, hasta que ya no me quede nada de ti. ¡Nada! ¡Nada! Posiblemente no le encuentres sentido a lo que te estoy diciendo. No pretendo que lo entiendas. Por desgracia, esto así fue. Solo espero que en tu próxima relación existe lo que la nuestra nunca existió. Has sufrido demasiado con una mujer como yo y con tus amores pasados como para que sigas sufriendo. No te lo mereces. Por desgracia, es la vida de cruel con todos. Nos hace malas jugadas y ocasiona que nos enamoremos de las personas menos correctas. Como te pasó esta ocasión conmigo. Nunca fui la persona ideal para ti. Perdóname por todo. Y perdóname por no tener la paciencia que tú tanto pedías. Perdóname por no darte lo que tú tanto deseabas. Desgraciadamente, ese fue mi error más grande. Pero ya está todo hecho. Y ya no se puede cambiar. Espero que me pueda perdonar algún día. Muchas personas han pasado por mi vida que yo podría mencionar. Fueron parte agradable de ella. Casi todas fueron muy bellas. La segunda, por ejemplo. Ahí fue cuando probé la dulce miel de un beso al ser guiado. Besos de amor llenos de ternura. Lo peor fue que se alejó de mi lado. Muy lejos se fue. Sin despedirse, y después tuvo la desfachatez de cortarme por teléfono, diciéndome que me olvidara de todo, que cada uno hiciera su vida. Quedé tan dolida después de eso, que mis siguientes dos o tres relaciones fueron simples aventuras. Creí que nunca volvería a tomar en serio a nadie. Ya no podía confiar.
me lo llevó una persona muy especial, la cual con su cariño, sinceridad, honestidad y amor logró borrar los besos que habían dejado en mis labios amargura y que habían marchitado mi alma por bastante tiempo. ¿Recuerdas? Cuando te conocí, eras difícil, pero muy en el fondo existía un alma tan dulce y maravillosa que poco a poco fui descubriendo. No fue sino que hasta que, teniendo el valor suficiente, me cortaste, asegurando con palabras hirientes que ya no sentías nada por mí. Hay algo que sí puedo asegurar al mundo. Adiós, mi dulce sol. Algo de lo que estoy muy orgullosa es que en ninguno de mis pasados capítulos de mi existencia tuve intimidad con nadie. Y no fue porque no haya habido la oportunidad, sino que considero que la relación de pareja no solamente se basa en el sexo, sino que está basada en confianza, sinceridad, respeto, honestidad, fidelidad y muchas cosas más que muy pocos conocemos. Durante todo este tiempo, me refugié en mis estudios, en algún trabajo, en el baile, en el teatro, para poder ocultar mi amargura. Al poco tiempo tuvo sus frutos. Recibía muchas invitaciones para salir. Ahora recuerdo que en uno de esos ensayos conocí a alguien. Creí que sería la persona que llegaría a ocupar el enorme vacío que aún seguía en mi corazón. Teníamos tanto en común. Nuestro gusto por las artes, por la naturaleza y sobre todo por la fidelidad. Poco a poco me entré en su corazón y que apenas estaba moviendo en estos terrenos del amor. Pero fui una estúpida. No supe manejar mis sentimientos y mucho menos expresárselos cara a cara. Me dijo un día que había hablado de mí con sus padres, de mis intenciones, de mi forma de ser. Quería que me conocieran. Pero apenas se enteraron de la verdad, se horrorizaron. No podían soportar la idea de verme, imaginarme a su lado. Dejé que se fuera a ser feliz. Y claro, perdí su amistad. Estas pueden ser mis últimas palabras, mi dulce sol. Me despido de ti para siempre, para ya no lastimarte más de lo que te he lastimado. Y espero que me perdones, si es que en realidad me amas. Como tú lo has dicho, el amor lo perdona todo. Y recuerda que me voy de ti, amándote como nunca antes a una persona. Y por lo mismo, será mejor que ya no nos veamos nunca más. No te deseo lastimar. Mi madre me dijo una vez que nadie se merece un cruel, déspota y frío trato.
Te perdono por todo lo que me has hecho. Te deseo lo mejor de la vida, pues te lo mereces. Espero que puedas encontrar una persona que te ame igual o más que yo. Te prometo nuevamente que te olvidaré. Tengo sentimientos y emociones. Río, lloro, sufro, amo, y de eso tú te aprovechaste. No dejaré que nadie nunca más lo haga. Fue un gran gusto el poder conocerte, el haber sido tu amiga y tu novia. Créeme que nunca me arrepentiré de eso, pues ha sido lo mejor que me ha pasado en toda mi estúpida vida. Gracias por todo, Ana. Te amo con todas mis fuerzas. Gracias. Gracias, mi dulce sol. Gracias, Ana.